Fakta unik hewan penguin. Salah satu fakta paling mencolok adalah kemampuan penguin untuk berenang dengan kecepatan yang mengagumkan. Beberapa spesies penguin dapat mencapai kecepatan hingga 22 mil per jam dalam air, memungkinkan mereka berburu makanan dan menghindari predator dengan efisien. Penguin juga dikenal sebagai orang tua yang telaten. Setelah bertelur, penguin jantan biasanya bertanggung jawab untuk mengeram telur dan merawat anaknya setelah menetas. Meskipun penguin terlihat kaku saat berjalan di darat, mereka adalah ahli berenang dan menyelam di air. Sirip dan sayap yang beradaptasi sebagai sirip memungkinkan mereka melakukan manuver yang luar biasa di bawah permukaan laut. Dengan kecerdasan sosial, kemampuan berenang yang luar biasa, dan keunikan dalam komunikasi, penguin tetap menjadi salah satu hewan yang menggemaskan dan menarik perhatian banyak orang di seluruh dunia.